Gusto ka magawas? You want to go outside? Ha? Si Andra man pwede makapagawas nimo kay siya man tigligo nimo. Ako dili man ko pwede. Hoy. Psst. Gusto ka mo gawas dong? Gusto ka mo gawas? Ha? Daghan langgam dito sa gawas. Gusto ka mo gawas? Ha? Gusto ka mo gawas? Gusto ka mo gawas? Ha? Daghan man langgam dadto sa gawas. Oh, nganong isog man na. Happy New Year ba ya karon niya? Isog na wo. Hala. La. Oh. Unsa man na? Happy New Year man karon. Nganong isog man kayo nagnawong skua? Ha? Ngano nagpitok-pitok man ang mata nimo dong? Suko ka? Kahit ka di ka kagawas? Kuluoy man. Unya naabot ni An makagawas ka. Si An ang limpyo pa man sa sulod. Ako di man ko kay. Di man ko muligo nimo. Kay masyagit man ka og liguon. Nya imo man dayon kong kambrason. Na di siya kagawas. Luoy kayo. No. Nya. Kung pagawson ta ka, hugaw kay ka, nya maligo ka. Ligo ka nako, nga di man ka magpaligo nako. Nga mo hilak-hilak man ka. Mo meow, ang anak man ka. No. No, unsa to? Unsa to? Unsa to? Da, sigam lagi ng mata nimo. Unsa dito? Unsa dito yung minawan? Ayo, daraw gimutan manggani ka. Ayo na lang gugawas good kay nya balik nimo diri hasta man nimo hugawa. Tapos maligo ka, dili man ka magpahikap dapit sa imong tiyan, talawan man kag tubig. So adto na pud kag salon. Tapos, pag adto nimo og salon, hugaw na pud ka kay mugawas. Ay. Tama na, oy. Hala. Chuto. Diya lang ka, okay. Ay. Ay, suko. Suko. Nasuko ka.